Ŋdɔ na mi míaƒe ŋkpɔla veviwo va Avenɔ TV ƒe nyakaka dɔwɔƒea me eye ade be nyatakaka yiwo ne eka mía si le ŋdɔ ya ƒe akpa dzia woa aɖo mía gbɔ. Ke nenye be mí ege ɖe edzia, IMF gadohabɔbɔ yi ne enye International Monetary Fund ƒe habɔbɔ yi ne ekpɔa gadodo alo eganyawo dzi le xexea me godoo ade dzesie be Ghana dukɔ ye nye dukɔ gbãtɔ yi ne edoa ga vevie le xexea me godoo. Wo ede dzesie be ɖoɖo yi ne enye Poverty and Growth Trust Loan yi ne enye PRGT ƒe ɖoɖo tɔxɛ aɖe yi ne le yewo te abe IMF dɔwɔla alo dɔwɔƒea enea, enye nenem ƒe habɔbɔ alo ɖoɖo tɔxɛ aɖe yi ne yewo ezãna kɔ ekpena ɖe dukɔwo ŋu le xexea me godoo be woƒe ŋgɔgbeyinyawoa na azɔ ɖe ŋgɔ na wo le mɔ ɖe sia ɖe ŋu. Wo ede dzesie be ke le Ghana dukɔ ƒe akpa dzia, dukɔ ye enye dukɔ yi ne ƒe egadodoa esugbɔ alo edoa ga awu dukɔ ɖe sia ɖe yi ne ele xexea me godoo. Ke wode dzesie be Dɔkta Congo dukɔ ye enye dukɔ yi ne ele nɔƒe velia le gadonyawo ƒe akpa dzi kɔ kpe ɖe Kenya dukɔ ŋua, woawoe ele nɔƒe etɔ̃lia le egadodo ƒe ewɔnawo me le xexea me godoo. Ke Ghana dukɔe la wo eɖe eme be ye enye dukɔ yi ne edoa ga vevie alo yi ne edo ga sugbɔ awu le nenem ƒe Poverty and Growth Trust Loan ƒe ɖoɖoa te yi ke wo egbagba dzem be Ghana dukɔ ƒe ŋgɔgbe yiyia na asu te alo anɔ tsitre sesĩe. Ke míaƒe ŋkpɔlawo ɖo ŋku dzi be nyitsɔ la yi ne eva yia Ghana dukɔ ege ɖe gbetaga dɔla biliɔn etɔ̃ sɔŋ ƒe ɖoɖo aɖewo te le IMF ƒe edɔwɔƒea gbɔ yi ke nenem ƒe ɖoɖo ya egakpɔtɔ edzi yim kokoko. Ke wode dzesie be dukɔa ye enye dukɔ yi ne edoa ga alo enye gadola gãtɔ le xexea me godoo. Zimenɔla na NPP dunyaheha bubutɔ Stephen Ntim ekpɔ dzidzɔ vevie ɖe Adjo Asafo yi ne enye sewɔƒemeyila xoxo ne Dɔmiko Abinya ŋutoa ɖe ale yi ke wò ete ŋu do go va eɖe kukua ta. Le bubutɔ Stephen ƒe enya ŋua, eɖe eme be enye afɔ nyui aɖe yi ne Adjo Asafo eɖe elabe kukuɖeɖe nenye be nède dzesie be ye ewɔ nu gbegblẽa, enye wɔna vevi aɖe yi ne èle dunyaheha ƒe akpa dzi alo le dunyaheha me. Ke afɔ yi ke Adjo Asafo eɖea ye ekpɔ dzidzɔ ɖe afɔɖeɖe ya ŋu vevie. Ede dzesie be dunyahehe aɖeke alo dunyahehe bubu aɖeke me egali na Adjo Asafo o. Eya tae wò ekpɔe de dzesie be NPP dunyaheha nye dunyahehe nyui aɖe yi ke ne aleke ke le keke yetsɔ edze agɔ le dunyaheha dzi hã yeate ŋu atrɔ ava aɖe kuku. Ke kuku yi ke wò eɖea, Aƒetɔ Stephen Ntim ede dzesie be agboŋgla yiwo ne ele dɔa mi Kwabenya ŋutɔa ma woawo sie ŋusẽa le be woate ŋu agada asi ɖe nenem ƒe aƒenɔ ya dzi be wòagatrɔ ayi ɖe yeƒe dɔwɔnawo dzi abe sewɔƒemeyila ene. Eɖe dzesie be ye abe ame ɖeka enea, ye ele gbesɔsɔe alo ye le megbe nɛ elabe afɔ yi ke wòɖea edzɔ dzi na ye aleke egbegbe. Ya ta yi egbɔ kpɔm alo yi gbagba dzem be nenye be ame yiwo ne enye agboŋglewo le dɔa mi ko abinya ŋutoa me wo hã wo eti kpɔ he egada asi ɖe edzi ɖe yiƒe dɔwɔnawo ta eye wogakpɔ gbɔ be wòa agazɔ ɖe sewɔƒea mea, ya ate ŋu alo ye ka ɖe edzi be ya anɔ megbe nɛ kpe ɖe agboŋgla bubu yiwo ne ele NPP dunyaheha ŋu kple susu be wòa agaxɔ yeƒe zia abe Dɔami Kɔabinya ŋutoa dzi ɖula alo sewɔƒemeyila na Dɔami Kɔabinya ene. Nenye be mí ege ɖe gbetaa, eme kɔ be Aƒetɔ yi ne enye dukplɔla bubutɔ Paul Kagame yi ne enye Rwanda dukɔkplɔla eɖe dzesie be yeme ekia alo yeme etsi dzi kura ku ɖe ale yi ke dukɔ ƒoƒu yiwo ne ele ɣetoɖoƒe nutoa mea woa agblɔ egɔmee nye be ye ewɔ ɖoɖo alo ye yɔ yeƒe tsatsia be ya age ɖe ƒe 2024 ƒe akɔdada yi ne egbɔna dzi ge le Rwanda dukɔ mea ya age ɖe nenem ƒe akɔdada ya me. Yi anye zi enelia sɔŋ yi ke ya ati kpɔ age ɖe nenem ƒe dukplɔkplɔ ƒe ewɔna yawo me. Míaƒe ŋkɔ ne míaƒe ŋku anɔ dzia, eme kɔ be Aƒetɔ Paul Kagame enye ame aɖe yi ne eva trɔ ɖoɖo le Lulise yi ne ele Rwanda dukɔ me ku ɖe ezia kpɔkplɔ ŋu eyi me ke wo exɔ zia le ƒe akpe evea me yi ne enye 2000. Ke ede dzesie be togbɔ be le eƒe aɖewo yiwo ne eva yia, ewɔ alo eɖe eŋume ede dzesie be Le ƒe 2020 ya me míele ya aɖe asi le yeƒe edukpɔkplɔ wɔna ŋu yi ke ya axɔ gbɔ ɖe mea enye nane yi ke alo enye fefe yi ke ye efe ke boŋua fifi le fi ya ye le klalo be eƒe yi ne egbɔna nenye be dukplɔlawo tsatsa ƒe ewɔnawo gakpɔtɔ edzi ma ya akpɔ gome le hoʋiʋlia me yi ke abia tso dumeviwo gbɔ be woa ada kɔ na ye. Ede dzesi eye wòda akpe ne dumeviwo vevie be wo ekpe ɖe ye ŋu alo wo kpɔ yeƒe ŋutete abe dukplɔla ene yi ke wo exɔ ye ɖe zi dzi ʋu eƒe 23 sɔ ye nye ya yi ne eva eyina. Gake ye mɔ kpɔm be nenye be eƒe trɔ le ƒe 2024 ma ya akpɔtɔ atsi atsitre abe dukplɔla wo dometɔ ɖeka ene aʋli ho be woa ada kɔ na ye le Rwanda dukɔ me. Ke ne mi ege ɖe modzakaɖenyawo ƒe akpa dzi Shatta Wale nye ame aɖe yi ne edo dɔmedzi vevie ɖe dukplɔla Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ƒe evi yi wo eɖe dzesie be ye ele emegbɔ hafi teƒe yi ke wɔ xɔ yi ne enye Accra Sports Stadium a be ya awɔ wɔna vevi yi ke ye ewɔna ƒe sia ƒe le ye kpakple medical yiwo ewɔna ya awɔ nene ƒe ewɔna ya le ƒe dziŋu wuievea ƒe ŋkeke 25 gbea nene ƒe teƒe ya eme kɔ be wo egava ŋkeke aɖe yi ne enye ƒe dziŋu wuievea ƒe ŋkeke 22 gbe kɔm ne hadzilagã Stonebwoy hã be wòa awɔ eƒe wɔna le teƒe ma. Nene ƒe nyi eva zu ʋiʋli le Ghana dukɔ me aleke egbegbe yi ke Shatta Wale nɔ dɔmedzoe vevie dom be Ghana dukɔ alo Accra Sports Stadium a menye dukplɔla ƒe via efofoa tɔe o yi ne enye dukplɔla tɔ o ke boŋ hã enye dukɔa katã tɔ. Ya ta medze be ɖoɖo yiwo ke wɔm wole alo afɔ yiwo ke ɖem wole medze be wòa anɔ nenem o koa. Shatta Wale edo dziku vevie he enɔ nyagbe aɖewo ɖem ɖe Stonebwoy ŋu. Le egbãdi ya hã egati kpɔ ege ɖe Facebook emogbalẽ alo yaƒãlawo dzi he enɔ eƒe susu ɖem enɔ gbɔgblɔm ku ɖe nenem ƒe ewɔna yawo ŋu ale be wò edo dɔmedzoe he eƒe gbewo zam ɖe Stonebwoy ŋu koa. Ede dzesie be le keke le keke wole atsɔ ŋkekea na Stonebwoy wole akɔ ŋkeke dziŋua ƒe ŋkeke 22 alo 24 nɛ kura hã yematsi dzi kura o yewo abe SM fans kpakple AMG business yi ne enye medical ƒe akpa dzia yewo kpagba ɖe sia ɖe dze ge kple su be yewoa ƒoƒo yewo ɖokui ƒu wɔna yi ke yewo de tome be yewoawɔ le ƒe dziŋu wuievea ƒe ŋkeke 25 dzia yewo ewɔna wɔ ge ya ta edze be yeƒe fans ɖe sia ɖe na ano klalo kple susu be nenem ƒe ewɔna ya wòa ate ŋu ava tome. Míaƒe ŋkpɔlawo gbɔ afi ma adzroa nyadzɔdzɔ kpata aɖe edo va alo eka avenɔti ƒe nyadzɔdzɔ kplɔ dzi edzesi ɖem fia be fifi le fia eme kɔ be atsiaƒu ɖame gã aɖe dzi yim le Keta Dzelukɔƒe ƒe akpa dzi eyi me ke wo eɖe me be atsiaƒua eti kpɔ he eɖe aƒe yiwo ne ete ɖe nenem ƒe teƒe ya yi ne enye Aborigines kple aƒe yiwo ne ele Golɔgui afi mawo katã le Keta Dzelukɔƒe nutoa me kɔa tsiaƒu eti kpɔ he eɖe nenem ƒe eteƒe ya vevie yi ke mi ƒoƒo me hã ekpɔtɔ edzi yim ekekem ɖe ŋgɔgbe kɔa le wo fienyime ƒe akpa dzi le egbe ŋkekea dzia nyedɔha tsi dziedzɔm ahe nenem ƒe nutsotso yawo geɖe ayi wòa awɔ yɔyɔ vevi aɖewo ku ɖe nenem ƒe nudzɔdzɔ yawo ŋu nenye be ɣeyiɣia de le Keta ƒe akpa dzi. Míaƒe ŋkpɔlɔhe yawoe enye nyatakaka ɖeka va ɖo yiwo ne eka mía si le ŋdɔ ya ƒe akpa dzi. Ŋkɔnye nye Elɔm Agbakpe. Wɔna bubuwo aɖo mia gbɔ le ŋkekea me.